December, Pasco, un bon Pasco pa Aruba completo. Durante henter aña nos a presenta bo algun raportahenan internacional for di Salvador, diferente caminda na Merca, Colombia, Hulanda y Berlin. Y nos ta cera e aña for di Dubai, United Arab Emirates, na unda cu awe nos ta bay comparti cu bo un reportahe di un famia Arubiano Ku tin mas ku djes aña ta biba akinanan na United Arab Emirates. Aktualmente nos ta den Dubai, pero nan ta biba mas o menos un ora i mei for di Dubai den e siudat di Abu Dhabi. Kimen awe nos ta bai hiba bo Abu Dhabi pa asina ki nos bai kombersá ku nan i sa kon nan ta bai selebrá Pasko leu for di kas. For di Abu Dhabi. Bon Pasko! Merry Christmas! Awe riba Pasko, un leu for e kas, nos ta bai kombersá un tiki di nan bida aki na nan na Abu Dhabi, kon ta i òf ta selebrá Pasko aki nan, ounke den kas tin e kerstboom, pero nos ta kombersá un tiki tambe di e kustumbernan di e siudat ku ta nan kas pa e último dies añanan. Ta trata aki di Priscilla y tambe Herbie. Masha danki pa e oportunidad pa nos por drenta boso hogar aki na nan na Abu Dhabi. Bon Pasco. M'a drenta cas y m'a wak un grupo di betico zonando ke men bosonan ta un tiki den ambiente di Pasco. Nos ta bay papia riba esey aki rato. Pero prome ke esey mi no sa cua ke cuminsa pero Konta mi tiki den korto kiko a hiba boso na bin biba aki na na Abu Dhabi pa ya dies aña. Sí, Mark. Nos ta masha kontento di tini bo awe ku nos. Felis Pasko na e pueblo di Aruba. Manera bo a bisa dies aña pasá nos a tuma e leap di bin aki nanan. Mi kasá Tabata traha den refineria, manera nos tur sa e refineria sera. Anto el a haña e oportunidat aki. El a bin promé, ami a bin un par di luna despues. Sí, anto ya, ami ta yefrou di skol trahando kinanan, e ta trahando den refineria ya dies aña. E lugá aki a bira nos kas. Te ainda e plan ta di keda kinan i. Nos no sa te ainda kiko lo pasa den futuro, pero e ta kas pa ora aki. Ya. Herbie, ora ku bo a disidí di tuma e stap pa bin kinan, kiko ta den bo mente as in move ful pa un otro tipo di pais, otro kultura i tambe obviamente bo tin bo kasá, bo ta tin bo un yu kaba den tempu ei? Felis di Pasku pa e pueblo di Aruba. Sí, lo siguiente, danki tambe pa e oportunidat aki i bo ta welkom anytime den mi kas. Ya, manera nos por bai bek ora ku e refineria sera, ya nos tur ta tin e eksperensia di traha den oil and gas. Kier men na Aruba e temporada ei no ta tin muchu kupo di trabou i nos a kuminsá ta buska den eksterior. Nos tabata un grupo grandi tambe pasobra ta tur hende wòrdu laid off. Kier men djeinana nos a kuminsá buska den eksterior i suerte toká mi ku mi haña e oportunidat òf mi haña dos oportunidat, un na Saudi i un akinana i komo ku esaki tabata esun ku tabata duna e family status ku bo por a bin ku bo famia. Anto e ora ei ami ku mi kasá sinta e ora ei kombersá e ora ei na final mi disidí di tuma esaki i te awor aki. Manera bo kabi menshoná, nos tin dies aña akinan i te awor aki mi ta kere ta akinan lo mi keda pa awor aki pasobra Aruba situashon te ainda ta igual i foral den e aña di eksperensia ku mi tin akinan trahando den oil and gas mi ta Mi ta kere ta djakinan pa un otro trabou a djakinan pa pension. Sí, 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 sí. Awor Herbie, mi ta kere mayoria hende ku ta mirando mi mes no ta eksperto den e mundu di oil and gas. Kisas tòg lo bo por purba splika un hende ku no tin idea di industria ei kiko bo trabou ta. Mi ta traha den un sour gas plant. Sour gas ta e konsentrashon ku ta mas haltu di H2S. Esei nan ta yama bo tin sweet. Gas bo tin sour, sour ta ora ku e kontinente di H2S ta porsentahe ta mas haltu ku sweet gas ku ta mas di 1.2% den e total, anto sweet gas ora ta bou di 0.5% den e total kapasidat di e. e gas. Y mi ta traha den sour gas, loke cu nos a haci nana, eynan nos a coge gas, nos a limpi'e, saca e H2S y e nos a traha cuater producto, pero uno so nos a wordo, uno so ta wordo usa pa e comunidad y e mesun parti di dje nos a wordo export pa Europa cu ta bay den liquidfy. Awor Herbie, bo bo ta biba akinan den Abu Dhabi pero bo trabou mes no ta cerca. Y mi a comprende cu tin temporadanan cu bo tin cu bay basta largo for di cas. Conta nos un tiki di esey. Sí, caminda cu mi ta trahando nos refineria of e gasplanta net casi bordo di Saudi cu di Abu Dhabi di e ciudad pa ayanan ta mas o meno cuater ora den bus pa bo core yega enanan. Y caminda cu nos a keda enanan e facilidad ta meimei den e desierto pega cune nos tin nos facility ke men enanan nos a keda. Awor aki nos tin un cycle di shete dia on shete dia off ke men shete dia mi ta trahando diesdos ora y despues di shete dia mi ta bin bek cas shete dia cerca mi famia anto asina asina e cycle ta. Y den nos facilidad na e den e campamento nos tin tur tipo di facilidad ke men nos tin zwemming pool, nos tin gym, nos tin bowling, noem maar op, tur tipo di sport. Pero ya ta un periodo bo por usa cierto di nan pasobra akinan ora e temperatura subi ora despues di maart cu ta april, mei te na Nami october. kier a bay riba esey pasobra cu Actualmente na e area aki Abu Dhabi, Dubai, nan ta yama nan winter, obviamente no tin no tin sneeuw, pero e temperatura ta ta basta dushi, esnan cu gusta bay Medellin por considera un tipo di di temperatura manera Medellin, ke men tin solo pero toch e biento ta basta basta frisjes, dus bo ta papiando di un bintisinco grado, binticuatro grado Celsius, pero despues di april, mei esaki ta subi Te na tin biaha 50 grado Celsius cual na Aruba nos ta rond di 30. Dus imagina bo kico 50 ta nifica. Con con e temporada aki ta nifica of con e ta mustra den den e mundo laboral? E ora cu e temperatura subi den ban pone esaki aki mayoria of manera bo caba di menciona tur actividad ta stop despues di maart. April mayoria outdoor activita actividadnan ta cancel, ta cera te october bek. Kier men na trabou e temperatura souiso ta den nos ta den Middle East cu e temperatura lo keda subi pa banda di juni nos no tin mag di traha pafo den field mas di diescinco minuut pa motibo cu ya e temperatura ta casi cincuenta y nos tin un regla also cu ora cu e temperatura yega cincuenta Tin un bandera kòrá lo wòrdu anunsiá ful ui diferente parti, anto esei ta pa prevení tur trahadó no tin mag di traha pafó, ke mei ora nan tin ku traha max ku nan tin mag di traha pa e lei ta diesinku minüt, anto nan tin ku tuma kuarenta minüt pa 45 minüt deskanso, korekto, nan tin ku buska un kaminda ku ta fresku. Manera ami awor aki ya mi no ta traha den field pafó mas. Sorry, mi ta trahando paden bek, pero prome na comienzo manera bisa e tabata duro, vooral ora bo traha pafo cu bo tin problema den e planta. Si no tin problema, ok, e ta val mee, pero asina cu tin problema e ta e ta challenge. Ke mi ami tin un traha diescinco minuut, mi colega tin sosega, despues tin cu bay asina, tin biaha diescinco minuut tampoco no ta enough, depende e problema, su gravedad, tin biaha bo tin cu keda un tiki mas. Ke men asina e ta challenge pero danki Dios ya segun ku aña bo ta val mi i awor aki mi ta paden den oficina. Si, awor awor e ta traha den airco sinta dilanti computer. I ami ta meskos, ami ta juffrouw skol dus ami ta e e calor ku mi ta sinti ta ora mi sali for mi kas subi den auto anto ora mi baha for e auto na skol pasobra e skol ta completamente airco paden bo ta henter dia ora ku e ta hopi kayente muchanan no ta ni bai pafó den pauze. Ya, y ora cu ta redelijk toch nos ta bay pafo den pauze bo tin duties cu ta por ta diescinco binti minuut and then bo ta paden atrobe. Dus ami no ta sintié den comparacion cu hendenan cu ta traha pafo. Y atrobe tur cos ki nan bo ta yega para bo auto bo ta drenta mall ta air condition so bo no ta basically bo no Awor ta sintié Priscilla mes. bo ta menciona pues cu bo ta juffrouw di school pero. Bruma no tabata juffrouw school semper. Bo tambe a traha den e mundo aki, right? Si. Konta nos un tiki di e transishon ei i bo a imaginá bo mes ora ku bo tabata hasiendo estudio di juffrouw school na ipa na Aruba ku ku bo lo bai usa esaki pa pa bo trabou aki na na Abu Dhabi? No, absolutamente ku no. Korekto. Mi tabata, einan nos a konosé otro. Mi tambe a traha den refineria seis aña, no ta mas o menos? Si, seis aña. Dus ora nos a kasa. El a bisa mi, Oké, ta genoeg, nos lo ta tin un yu muhé, e no kier pa mi sigui traha den mesun rango ku ne, bo ta traha warda, ta trabou peligroso. Mi a disidi bai ipa. Nèt mi a kaba ipa, e refineria sera, dus nèt mi kuminsá traha, mi a traha mi promé aña na Pieter Boer skol na San Nicolas. I no, absolutamente ku no. Ora mi a yega akinan den un luna di tempu mi a haña trabou, mi e tabata e tabata un challenge pasobra ku bo wòrdu getrain den e sistema hulandes, ya bo duna lès na hulandes ku papiamentu, i akinan tur kos ta ingles. Mi ta duna math, mi ta duna rekenen, engels komo lès mes, anto science, social studies, tur e kos ei. Ta na ingles. Danki Dios ku semper mi tabata bon den ingles. Mi a lanta na San Nicolas. E transishon tabata doable. Mi a biba na Sint Maarten, dus mi tabata used to English. Dus esei tabata, esei tabata e menos, e parti menos spantoso. E parti spantoso tabata djis kustumá ku nan curriculum, ku nan sistema di traha. Pero ya, awor aki mi ta dies aña, mi ta basically un expert. Tremendo, tremendo. Awor, kon bo a adaptá bo mes ku e kultura ku tin pasobra ku tin hopi diferensia? Sí, sí, klaro, e ta hopi diferente. Ami mester bisa si, ami a yega, m'a namorá di e lugá hopi lihé di biaha. E úniko kos ku mi tabata tin miedu di hasi ta kore outo kinan, a dura mi un tiki tempu pa kore outo, pasobra e ta hopi diferente ku Aruba, pero awor aki mi ta pone mi outo bai tur kaminda, hasi tur kos. E e no tabata moeilijk di adaptá pasobra nan ta bo sa kiko nan reglanan ta, bo sa kiko nan leinan ta, dus bo e ta wòrdu bo ta e ta tur kaminda bo sa i komo juffrouw skolnan bo ta haña un booklet basically ora bo kuminsá traha ku nan ta bisa bo esakinan ta dress code, esakinan ta rulesnan i e hendenan kinan nan ta hopi laga nos bisa tolerant or accommodating, nan ta tòg wèl nan no ta un kultura ku ta basa rabia zundra di bia, nan ta hopi understanding, nan ta duna bo informashon i mas ku añanan a pasa nan a kuminsá bira mas adaptable, nan ta akseptá hopi mas awor aki. Dus e tabata pa mi, mi tin di bisa pa mi e tabata easy i komo hende muhé atrobe e ta un un makkelijk i safe place, ya, un style of living kina. Right. Hopi hende no sa, pero den e estadonan aki, pues entre otro Abu Dhabi y tambe Dubai, e porcentahe di hende cu ta di e pais mes, pues local, Emiratis, ta hopi tiki. Ta trata aki di apenas un 10% mas o menos. E resto di hendenan ta di exterior. Den gran kantidat hendenan di India, Pakistan i otro paisnan ku ta bin i hasi naturalmente e estadonan aki nan kas. Herwin, mi a komprondé ku boso a hasi hopi amigo di diferente kaminda pasobra hopi hende di Aruba no tin ki banda nan. No, korekto. Awor aki nos ta un grupo chikito. Nos tabata un grupo di sinku persona pero tin dos a bai bèk Aruba. Awor aki nos ta un grupo di. di tres arubiano, tres famia, ku nan famia. Anto ya, mester a friends ku diferente tipo di kultura, venezolano, tin hopi kinan colombiano, di Trinidad, di hopi lokal mes, hopi indio, Indonesia, South Africa, Oman, diferente Arabic, diferente parti, diferente. Parti un mi tin un otro bon amigo tambe di di Nigeria, otro di Mi tin un par di bon amigonan di di UK, Egypt. Mi tin bon amigo di UK tambe. Ke mester komi boso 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 experiencia culinario ta ta hopi guay tambe no? Mi kere boso ta purba un tiki di Si si. Anto pa casualidad un tempo pasa nos a haci un actividad na cas akinan, na mi cas cu tur hende di diferente parti bin ku nan kuminda. Nos a hasi un tradishonnan ke mende tabata hopi great. E ta hopi great, si. I kiko boso traha di Aruba? Piská ku pan batí. Piská ku pan batí. Funchi. Esei ta di nos. Si, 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 si. Esei tabata algu great ku nos a mak mee. Nos tin ku bolbe hasié bèk mi ta kere. Si, definitely. I mane awe mes mas oro. Hopi di nan ta bai bin, dus ta algo ku ki ora nos Sí, tin pa selebrashon selebrá di e hasi aña, Pasco. e hendenan mas serka di nos ta bin. I esei ta great pasobra nos yunan ta eksperensiá esaki. Nan nan a lanta kinan, nan a mak mei ku kultura i hendenan di diferente parti mundu ku ya na Aruba nos ta mak nos ta kustumá ku sierto nashonalidat pero kinan nan nan tin amigonan i amiganan di tur parti mundu. Right. Awo awe ku ta un dia di Pasco akinanan kanando rònt m'a mira tòg dekorashonnan di Pasco pero eigenlijk Pasco no ta un holiday di e pais aki. Kon kon ta selebrá Pasco akinan eigenlijk? Loke mi por bisa ku despues ku e Pope ta akinan ku Papa tabata akinan despues di 2019 Mayoria kos a kambia. Kier men e selebrashon a kuminsá òf e dekorashonnan bo a kuminsá wak mas frekuente den mall, bo tin Christmas sales, bo tin diferente kos mas. Kier men e lugá a kuminsá habri mas. I ya bo tin diferente mayoria bo kabi bisa awor bo tin mayoria hendenan ku ta djoke nan ta di eksterior. Kier men souiso mayoria ta e. Poblacion mas grandi awor aki ta westerner y tambe ta cristian, no? Mas ke lugar ta un lugar moslim, arabe. Pero tambe nos tin bisa cu e mesun moslimnan tambe a el a bira algo, el a bira djis un extra celebration pa nan. Nan no ta haci tur e e Jesus party kuné ke men e bo sa e Pero misa gifting aha si. si Yeah. nan ta dekorá tin di Yeah. nan ta dekorá i tin di nan ta bai hasi tur e aktividatnan ku tin awor aki Yeah. paso no bo no bo no ta Si, tin asina korekto. awor aki tin nos me nos ta hiba nos yu tur aña na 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 mall bo ta haña Santa. mane Santa's Grotto nan ta bai Okay, konosé okay. Santa ke men el a bira hopi mas durante di aña tiki tiki bo ta wak E ta creciendo hopi mas, si. Mane bo ta haña Christmas brunches cu full un celebracion di cosnan di Pascua asina. Y tambe awor aki mane, sorry mi acorda bo, nan tin e awor aki UE of UE tambe kier habri porta pa mundo completo sa con tur tipo di. Accepting nan ta, no? Si. Si, acepta tur tipo di hende, religion ta acepta. Y cu por mustra mundo cu tur hende por biba hunto. Hunto trankil y celebra y pasa bon cu tur otro. Mas makkelijk oki cu bo ta bay cumpra kerstboom diferente parti. Sí, ma keda surprise cu tin kerstboom den cas. Compara cumpra kerstboom, correcto. Awor awor aki si mayoria lugar bo por yega cumpra bo kerstboom. Cumpra kerstboom, cumpra bo decoracionnan. Cumpra tur cos di Pascu, bo turkey, bo ham, bo tur Manera cos bo ham, ta ham haya. ta algo cu bo tin cu laga nan trece pa bo di afo pasobra Pero awor no mas, awor bo ta Bo ta haya haya ham. ham, hara di porco, cierto lugar so ta tin vergunning pa bende cosnan di porco y e mayoria no tabata bende ham, kier men ham Pero awor aki ultimo kiko, cuatro aña den bo Cuatro, cinco bisa? aña e ta Mas y mas. mas lugar awor aki, mas makkelijk. Awor Pasco ta kere niun kaminda Pasco no ta wòrdu selebrá mesun dushi ku na kas. No, sigur ku no. Boso boso a manda buska un par di ayaka òf no? Mi ta traha mi ayaka. Sí, bo ta traha bo ayaka. Hopi bon, hopi bon, hopi bon. Tremendo. Sí, mi ta traha ayaka. Esei ta kosnan ku bo mester a end up ta e kos ta e bon ta ku tempu mi tabata yòn mi a yegi traha ku un grupo na Savaneta. Dus mi tabata sa presis kiko pa hasi. Mi a pone den Working kinanan, mi tin e ultimo añanan mi ta traha mi ayakanan, pero atrobe ke mi koleganan, mi amiganan venezolana tambe nos a bai hunto, sinta hunto traha nos ayaka. Ya, no, manera bo a bisa e no ta meskos ku Aruba, pasobra bo tin bo famia, bo ta make the best of it, kinanan e nos amigonan a bira parti famia, manera bo a bisa mas ora ta bai tin full e grupo ta bai bin kinanan, nos ta pasa un atardi, anochi hunto. Ya, bo ta make the best Bo ta of make it. the best Ku out of loke it. bo tin, sí. Pero awor den e kaso aki hopi biaha hendenan ku ta biba afó ta bai Aruba tòg basta frekuente. Bo sa mira famia, bo a komprendé ku boso famia nan a bin bishitá boso sí, pero boso mes tòg tin basta aña sin bai Aruba, right? Kuantu aña, kuantu tempu boso tin sin bai Aruba? E juni awor aki ku mi ta bayendo Aruba lo hasi sinku aña sin ku Sinku nos a aña, bai. wow, ok. Sí, sí. Pero ya, nos tabata tin aña pasá mes tur su famia a bin pasa Pascua y Aña Nobo cu nos. E aña aki mi tin mi sobrina cu mi kinanan. Ya, nos a bay Hulanda, tres aña pasá nos a habri aña, o cuatro aña pasá nos a habri aña ya nanan. Dus si, no, si, nos ta wak famia si, pero Aruba precies nos no a yega den cinco aña. Cinco aña, tremendo. Mas temprano bo a menciona ora nos ta papiando di Pasco, bay mall, Santa, cu bo yu. Bo tin un yu hòmber ku a nase aki. A nase aki nan. Konta nos un tiki di esei. Si. Nos tin un yu muhé promé, el a yega aki nan ku ocho ocho aña, el tin diesocho awor aki. Pero nos tin un sorpresa ku a yega na 2018. Ya, el a e tabata un eksperensia inkreibel, mi tin di bisa. Mi stima mi lugá, pero e eksperensia ku mi a mak meki nan na estado i delivery tabata. Seven Stars. E trato cu como hende muher na estado kinanan e hospital cu mas scoge ta basically new hospital, e ta un hotel. Okay, wow. Dus e tabata the service, the attention, e dokter, e tabata increibel. Hopi bon experiencia y mi tin embarazonan hopi erg pasobra mi ta sa mi ta bira hopi hopi malo. Pero e service, e e treatment tabata hopi bon. Si, e tabata Ya, one of a kind. E tin un storia pa konta pa resto di su bida. El a nase na Abu Dhabi. Sí, Den su sí, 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 pasaporte tin correcto. Abu Abu Dhabi. Dhabi. Sí, sí. Ah, E tin sinku tremendo. aña ora ke sí. Tremendo. Herbie, futuro. Kon bo ta wak futuro Bon pregunta. pa bo, famia, aki nan na Abu Dhabi? Konta nos kiko, ki bo ta forecast? Bon pregunta. Futuro, awor aki actualmente mi ta kedando, mi ta mira mi mes Keda aki nana un par di aña mas pa motibu ya no nos nos cuatro famia Arubiano nos tur ta direct cu e compania cu ta e national company di di Abu Dhabi cu mi ta kere dja aki nana ya mi tin mi no a plania nada further di akinan pa ningun otro parti so far. Mi a plania algo pa bai bek cas, bai bek Aruba, pero manera mi ta wak Aruba awor aki mi ta kere no Nos tin nada. retirement nos tin plania. Anto mi ta kere Pero sowieso. switch di pais pa Sí, bai mi ta traha, kere. bai biba te ainda, te ainda e Kinan plan tur ta cos ta, kinan. sí. Ja, aki Mi pa ta kere. retirement te ainda e plan ta. Mi ta wak mi mes akinan te retire si mi por yega retirement akinan Claro. lo mi kier a bai te ora mi retire. Bon, na final mi ta kere un bia mas gradisí boso pa habri e portanan di di boso kas aki nan na Abu Dhabi. Abu Dhabi ta keda mas o menos un ora for di Dubai ku ta manera ta bisa esun mas famoso di e United Arab Emirates. Pero kisas nos por papia esei in short pero Dubai ta esun mas famoso, pero Abu Dhabi ta esun ku tin e sèn eigenlijk. Tambe ku tin. E ta kapital, e ta the boss i e ta e money, esun ku ta tin e plaka i basically manera bo bisa e ta boss. E resources tambe. E resources. E tin resources, Mas hopi resources i ya e manera bo bisa the boss. Basically e ta disidí. Ya, e su man drechi ta esun di Dubai, conhuntamente, pero e tin e final word hopi biaha, paso e ta e top, e ta e lider. E ta e lider y e ta esun mas grandi tambe. E ciudad mas grandi y e tin mas oil and gas, e tin mas resource y ya, nan a diseña e shete Emirates nan, nan a partié cu ya Abu Dhabi ta keda tene e e capital mas tradicional, anto Abu Dhabi nan ta hacié mas commercial, awor aki nan ta bezig cu Sharjah, sorry Ras Al Khaimah pa hacié parti di gamble, ya nan a cuminsa caba cu par di hotel cu casino. Pasobra por ehempel Dubai cu ta cu ta hopi turistico, djes cuatro miyon turista pa aña, No tin un casino. No, no, no tin gamble, pasobra e gamble no ta mag. No ta, Den nan religion. Den nan religion, pero awor aki excepcion, como nan ta bezig habiendo por manera mi bisa na comienzo, y ya, mi ta, si Nan a mi no ta scoge hera. un di e Emirates nan pa pone eynan ok pa por gamble. Correcto. E ta bai tin casino. Otro aña e lo habri, ke men si bo bin bek otro aña. Sí, sí, sí. Bo ta welcome. Bo ta welcome, algo diferente. No, tremendo. Mi ta desea boso un feliz celebracion di Pasco aki rato. Mi ta kere cu nos a kis un bunita dia pa nos por comparti e reportahe aki cu Aruba, cu tin hopi Arubiano naturalmente, mescos cu boso rond mundo. Y naturalmente nos di 24ora.com tambe ta desea nan feliz dianan di Pasco. Finalmente boso saludos pa Aruba. Sigur cu si. Aruba, pasa un feliz dianan di fiesta, feliz Pasco awe. Specialmente pa nos famianan, Romero, Cecilia na Aruba, na Hulanda. Nos ta haña boso falta, nos ta wish cu nos todo por ta hunto cu boso, pero semper den nos curason y ya, nos lo tei pronto. Ya, di mi parti tambe un Feliz Pasco pa e pueblo di Aruba completo y tambe pa mi famianan di Santa Cruz y tambe pa mi yu homber Jaden y tambe pa mi yu homber na Hulanda, mi mama, mi tata, pa tur lo famia y ya, nos ta wak cu poder di Dios otro aña nos ta hunto otro be. Asina mes. Feliz Pasco. Danki un bia mas na bo, Mark. Un placer, un placer masha hopi mes y naturalmente asina nos a termina nos reportahe. 24ora.com, naturalmente, manera cu semper nos tin nos lema cu unda cu tin Arubiano, nos ta haci nos best pa nos stay y den e caso aki for di United Arab Emirates, den e caso aki awe na Abu Dhabi, conversando cu un famia Arubiano. Bia mas, Feliz Pasco. For di Abu Dhabi. Bon Pasco! Merry Christmas! Bye!